Esopi afang ke i-osa eketeng pilok ke kopulo ma sarpi ho. Umti sarbura mekri melang loksi kedur nang ingjinso memelo. Chu pen thirklong aphan le chopi asonte mesenji apotlo sarpi. Nahok detlo. Thirklong ke aning angthin ta mesen, angthik jo ta osopo hala ke. Tangka maha, arjelang nangne pu ladak henlo jo sarbura. E-osa kachelong ta gunda pinak, kopai ta uf. Esopi sangvai aphansi, jinso aretlo sarpi neke. Chingtum damdet nangbo sarpi ingjinso ong neke. Non apor ke kopulo ma sarbura ho. Dombarim paplut nangne pu ajoinelo sarpi. Nonke eketeng pilok pu ke kopulo. Pi ephum vet oso nahok detlo. Achekle akorte le kedo ta kali. Laso alam lo ti sarbura ho. Mantulo pe nepo vangpo ke, chingtung ohlo neke. Vang dapo po. Vangpo dei mata nangne. Nepo vanglo te pilo nangvanpiji ke pei? Nangpo vanglo te kutkut nangvanpipo tangho. Nepo aphan ingtum dun nangbo pei? Pei pi apotsi nangning chepa-oi aret titilo kaita? Nangthantha. Ning oi-e kepo. Natlo ning ke-oi nangtheklong ke? Nepo aphan chingki ingtung ong pei, kun nangkalpi ta. Hello po, mantulo po hem vangpo ke? Neke nangchingtung ohlo po. Neta nangchingtung ohlo po. Vang dapo dei. Hem vanglo te kutkut nangvanpinon dei po. Nangvanpipo ti po mata nangnelo. Nepei ke kaita kachiru loklok ti po pi apot ne? Nangpei ta nephan kachingtung ong apotlo ti po lasi chiru aretlo. Choklo dei ante binangpo. Bye. Lu-ong sarpi nangke. Pi apotsi lu aretlo nang. Hem kesang emuta ave sita bang aphan ke tangka param dunthek. Kilu ta kilit parbo ho lang ke. Emethang aphan batdetsi bang aphan si lang pujatbo. Chiru ta nangta, nanggardep tettetji lema. Apei le apei, kilu le kilu, aso le aso, ta kaike kaulu. Apo le apo, kehai le kehai, aso le aso, ta kaike kaulu. Aso le aso.